Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho cov phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Nkaj Chom wb nyob no, nyob rau hnub no wb tshawb tau qhov tseeb los ntawm lub niag pos kem tus niag link peb ua hais tias tau nyiaj saib nam tau nyiaj no na. Website no na. Ces kuv qhia rau nej hais tias tus website ntawd nws tsis muaj tseeb na, nws yog tus website cuav, nws yog tus website cuav thiab tus website tsis tau nyiaj, lawv dag yus li nyiaj noj xwb na. Lawv dag kom yus mus saib yus cov npav tas nyiaj, nim no tsis tau na, tsis tau khoom theb. Vim rau qhov tias cas ho tsis tau, kuv ua tau peb hmos thiab peb hnub kuv saib tau li na. Xov tooj tsis tsum kiag na, ces kuv saib tau li ces kuv qhia rau nej tias nws tsis tau noj na. Kuv twb tau tam sim no, tam sim no peb mam mus tshawb xyuas txog ces ntawm tus website ntawd ces kuv mam mus qhia rau nej hais tias nws yog vim li cas yom tos ho tsis laib. Kuv mam link no tig sab tim no los sab tim no rau nej saib os. Wb mam tso los rau nej saib tias vim cas ho thiaj tsis tau noj, wb twb ua lawm, yog tias tau noj wb yeej qhia peb ua lawm. Tam sim no na kuv twb tau nyiaj ntau mas no na nej puas pom? Ua plooj zog lawm ne. Rov qwb ua. Tau 3000 nkaus na, kuv qhia rau nej na, kuv tau 3000 nkaus. Xab mam xis twb tau 1000 tawm, 100 tawm, 113, 113 leeg na. Ces nyiaj kuv twb tau yog 3000 tawm na, 3733 na, dollar na. Na ces tam sim no wb nkag mus tom qhov nruab tus pin code na yom, ces wb nruab tas rau ces lawv tias kom tos li 30 nas this na yom. Ces lub sij hawm wb tos tas li ntawd dhau 30 nas this ces lawv sau tsab ntawv tuaj hais tias nim no tsis tas nkim sij hawm yuav mus saib lawv cov nam tsis muaj dab tsi no yom tshuab. Lawv sau li ntawd tuaj xwb na. Ces peb mus tshawb ces nws muaj li ntawd xwb ces kuv rau nej tias tsis tau noj na, tsis tau noj kom peb tsis txhob ua. Wb los wb xav tias tau noj thiab wb thiaj qhia rau peb sawv daws tau ua tiam sis mas tam sim no peb los mus tshawb tag nrho lawv cov qhob moo nyob rau hauv no ces lawv tias tsis tau noj yom, tsis tau noj ces kom yus txhob nkim yus sij hawm ua, ces kuv rau nej tias tsis tas nkim yus sij hawm ua, yus muaj lag luam tus los yus kom tsij mus ua na. Cia rau qhia rau cov phooj cov ywg cov nej nyob hauv wb qab na, xws li nej nyob hauv puas cov khiav qab thiab nyob hauv kuv qab ces ceeb toom rau nej cov tuaj tiv tam wb nyob hauv wb qab hauv tus Australia tus website es tus link es lawv qhia tias peb link es tau nyiaj na, ces peb tsis tas link los tau lawm, kom tsij rau siab mus khov noj khov haus, mus ua liaj teb los mus ua lag luam lwm yam xwb es peb txhob los tos noj qhov tus link no lawm. Vim rau qhov tias tus link no lawv dag rau peb ua rau kom peb los link xwb ces nws tsis muaj, nws tsis tau dab tsi na, peb kuj tsis poob nyiaj ntau tiam sis mas peb ho tsis tau nyiaj thiab xiam peb lub sij hawm xwb. Ces peb txhob mus link lawm es peb rau siab mus ua lwm yam, noj khov lwm yam xwb. Yog kawg na, nej kom tsij ua, tsis zoo ua lawm nej tsis txhob ua lawm, nej tsis txhob ua nkim nej lub sij hawm thiab nkim yus daim npav 10,000. Yeej tsis tas nyiaj, yus tsis loo peev tsis tas peev ntau tiam sis mas xiam yus lub sij hawm thiab tas yus daim niag npav 10,000 na ces yus qhov no ces tsis laib nyiaj ces yus tu siab yom. Rau qhov tias kuv twb laib ntau kawg nkaus, kuv twb laib 3000 tawm lawm yom, 3000 tawm lawm ces kuv twb tsis laib nyiaj rho na. Kuv twb nruab npas xis tej tag nrho ces lawv sau tsab ntawv ntawd tuaj ces tom qab ces saib tsab ntawv tag, saib cov ntawv ntawd tag ces nws tsis muaj laij na yom, nws tias nws tsis muaj chaw tau nyiaj na. Ho muaj lawv lam ua tsib qhov ntawd rau kom yus mus rau yus cov npas xis na ces kuv ntshai tias nej leej twg cov npas xis rau muaj nyiaj ntau hauv yus txhob rau yom, yus txhob rau. Tsam ib pliag tsis paub tsam li cas lawv ho muab yus cov nyiaj thau los tsis paub na. Ces nim no nej cov yuav ua los tsis tsum lawm, tsis tau ua li tau li os, nkim lub sij hawm dawb dawb xwb. Qhov peb tsis ntseeg, qhov peb tsis ntseeg no mas nws zoo li no na, qhov peb tsis ntseeg, qhov peb tsis ntseeg thiab peb thiaj muab tau coj los hais li no no mas nws zoo no. Yog thaum peb teeb mus no ces peb teeb mus ces yeej muaj txog qhov peb yuav nruab, peb nruab chaw nyob, nruab zej nruab zos, nruab lub xeev peb nyob los yog nruab lub muag peb nyob tib si, los mus rau ntawm peb nruab peb tus lej qhauj, peb tus lej rho nyiaj tib si. Tiam sis thaum wb mus khoob nam txog li no ces peb mus tshawb nrhiav txog qhov es, hais txog qhov es puas muaj ib tug los rho tau nyiaj los mus siv na, los yog tias lawv qhia txog vib thi tias muaj ib tug no nws ua piv txwv no yom, es nws twb ua no ua no nws twb rho tau nyiaj los mus siv lawm ces peb nrhiav qhov no ces tsis muaj li na. Tsis muaj lub npaum li xam no los lawv yeej tsis tau muaj ib qho khim video rau peb saib ces yeej tsis muaj. Yeej tsis muaj li os, yeej tsis muaj li, tsuas muaj qhov peb mus txog ntawm peb nruab peb tus qhauj rau hauv xwb ces nruab qhov chaw rho nyiaj rau hauv ces tsis los tag qhov ntawd xwb na. Tag qhov ntawd ces tsis muaj ib tug yuav mus rho tau nyiaj li. Ces tsawg zaj video los los mus txog qhov ntawd xwb, tsis muaj ib zaj yuav mus txog qhov rho tau nyiaj los siv tuav ntawm tes coj los suav nplawm cua ntxiag ntawm li kuv cov ntiv tes no na ces tsis muaj li. Ces thiaj hais rau nej tias tsis ntseeg, nej txawm ua lawm los tso tseg, ho tsis tau ua los nej txhob Tsis ua cas thiab. Yog nej leej twg cov tias nej ho xav tias ua tsam wb dag nej ho tsis ua los kav liam, nej ho ua los kav liam nej na. Nyob ntawm nej ho nej cov ho xav tias, nim no wb yog ob tug khwv nyiaj, wb khwv nyiaj YouTube yom, ces wb pom qhov twg tias tau nyiaj yog qhia peb sawv daws kom peb tau nyiaj. Yog nej hais tias wb twb tias yog tsis tau nyiaj lawm ces nej tsis ua thiab no ces peb sawv daws tsum na, rau qhov wb tsis ua lawm zaum no na. Ho yog qhov nim no nej ib txhia tias ntshai tsam wb dag ua tau nyiaj ntau tsam wb dag xwb, nej ua nej los nej kav tsij ua nej no, nyob ntawm nej qhov no mas tsis paub txiv txim thiab yom, rau qhov tias tsis laib loo peev ne ces nyias ua nyias ces yus tseem ua tab sis mas qhov tiag tiag qhov no mas yog nim no kuv los qhia nej nyob rau Facebook mas nej thiaj paub ua coob coob yom. Tiam sis tam sim no kuv ho paub, peb ho mus ntsuam xyuas qhov tseeb, peb twb mus kuaj xyuas qhov tseeb rau qhov tias peb cov neeg ua YouTube no ces peb nyiam nyiam mus kuaj xyuas saib qhov twg laib nyiaj tiag os qhov twg laib nyiaj dag na ces yog qhov laib dag peb tsis ua thiab, qhov laib nyiaj tiag peb mam ua na. Ces kuv rau nej tias lub niag no ces yog lub niag dag xwb, lawv twb tsis tau nyiaj, twb tsis tau nyiaj, kuv twb tau nyiaj ntau kawg nkaus, kuv loo peev tau peb hmos tsis pw li na, kuv saib ib hmos ib hmos ib hmos thiab peb hnub na, kuv qhia rau nej na, movie los tsis ua na. Ces tej khoom no muab tso tseg tag nrho mus saib qhov no ces saib saib txog thaum kawg ces nws tsis muaj quav laij na yom. Saib saib txog thaum kawg yus nruab no tas rau hauv ces lawv tseem tias txhob nkim lub sij hawm los mus saib tsis tau nyiaj no thiab ces o, ua rau kuv haj chim siab kuv npau taws tshaj plaws vim rau qhov tias nim no tsis yog tias kuv yuav los dag nej kom nej nrog kuv ua na, lub no na tsis yog kuv dag nej kom nej nrog kuv ua, vim yog lawv dag wb, vim yog lawv lub niag npaum li xav lub niag tus niag kom nim no ua cov niag nam no nws dag peb yom, nws dag wb ces wb xav tias yog ua tau nyiaj zoo no ces qhia peb sawv daws ua kom peb tau nyiaj tiam sis tsis yog na, lawv dag peb nyiaj noj. Tiam sis qhov no tsis yog yus loo peev ces yus tsis poob peev npaum cas yom, tiam sis yus poob npav thiab lub sij hawm yus mus saib lauj. Cia li kuv zaum no kuv chim siab tshaj plaws li. Kuv nyob peb hmos thiab peb hnub no kuv tsis tau ua ib daim nam tso hauv YouTube mas kuv chim siab tshaj plaws lawm na. Kuv qhia rau nej tias kuv chim tshaj plaws vim tias lub niag no dag kuv, dag kuv tsis tau mus ua hauj lwm, kuv cov nam es tsis ua li na. Ib yam kuv hais rau chom wb yog tau nyiaj ntau no wb npaj mus daus tsheb na has, yog wb daus tsheb ces wb khub ntswg na, qhia rau nej tias wb zoo kawg qhov wb tsis daus tsheb. Tsis qhia kom tas, qhia kom tas nej tias wb ces tshuab wb twb npaj siab qhov wb yuav mus daus ib leeg lub tsheb na, tiam sis hnub no wb muab coj los saib tag ces wb txoj kev cia siab tag nrho lam ua siab rov qab los ua YouTube na. YouTube mas peb pom tau tias lawv nyiaj, txhua leej txhua tus ua los tau nyiaj, ho yus ua los tau nyiaj kiag tuav ntawm tes lawm mas yus thiaj ntseeg tias ua tau na. Ho lub no ces lawv na txhob cia siab kiag li. Tawm puag thaum 2006 los rau tam sim no tsis tau muaj ib tug nqa lawv ib qho nyiaj li na. Kuv qhia rau nej tias lawv ua dag, lawv ua dag kom yus mus saib lawv cov xim qhab lawv yus yuav thiab lawv tau nyiaj, lawv tau yus li nyiaj npav YouTube na, lawv tau li ntawd xwb na. Ces kuv rau nej tias nws tsis muaj laij, yog muaj laij ces kuv yeej tau nyiaj na. Nws tsis muaj na. Ces kuv hais rau nej hais tias yog tias tau ces kuv twb tau na, kuv tau 300 dollar tiag na. Kuv nyob tau peb hnub peb hmo na, kuv tau 300 dollar na. Kuv nyob ib hmo 100 na, kuv qhia rau nej na. Kuv tau tus lej nyob hauv lub 13 qhia hauv no pas tas kuv qhia nej ntawd xwb. Tiam sis tsis tau rho li na. Mas kuv hais rau nej tias yog tias yus leej twg los saib wb qhov khiv no los yuav tsum saib kom tas tas. Nej yuav tsum saib kom tas tas, mloog kom tas tas thiab nej thiaj paub yom. Ib tsam pliag nej ib txhia saib tsis tas ces nej ho pab ua los tsis tam sim no ces lawv ib txhia paub coob heev na, neeg paub coob coob ces lawv ua coob coob tas zog ces lawv muab sib xa mus thoob plaws qhov txhia qhov chaw na yom. Ces nag hmo kuv thiaj li txiav txim siab muab kuv cov khiv nyob rau hauv Facebook lwv pov tseg tas na, vim rau qhov tias lub niag no dag peb ne, nws dag peb ces kuv yuav tsum muab lwv pov tseg thiab tsis dag lwm tus ntxiv yom, rau qhov tias no ces tsam lwm tus ntxiv ces luag tej ua ntxiv tej lub sij hawm ces luag tej ho muab yus cem tias ua cas twb paub tias dag xwb ho dag peb no ces lawv muab yus cem ib npag thiab na. Ces qhov no tam sim no tag kis no kuv mam paub tias yog dag xwb ces kuv mam kom chom wb tawm qhov khiv no coj los mus qhia peb sawv daws tias txhua leej txhua tus tias nws yog dag xwb nws tsis yog tiag. Yog tiag ces kuv yeej tau nyiaj lawm na. Kuv cov nyiaj nyob rau no twb tau 300 tawm li qhov tas kuv qhia nej ntawd. Twb tau 300 lawm ces ntau kawg ho koj li tau 100 yog? Chom twb tau 100 na. Qhov kuv tsis tau no mas kuv saib pom nag hmo ces kuv twb xoom xais ces kuv tsis ua lawm ces kuv thiaj li tsis tau nyiaj ntxiv no. Yog kuv tseem ua thiab kuv tau 300 tawm thiab na, tab sis mas kuv tsis ua lawm rau qhov tias yus paub qhov tseeb tias yus tsis laib ces thiaj tso tseg thiab tsis ua ntxiv lawm. Wb tsis xav tso, wb qhia no rau nej xwb thiaj nej yuav nkag siab na. Cov ntaub ntawv peb mus tshawb tau los ces nyob xov tooj tab sis peb tsis tso rau peb sawv daws tau saib no na. Ces wb qhia rau nej yog tias nej leej twg ho nkag siab tias o yog tias nim no wb yog ob tug es ua movie es pom qhov twg tau nyiaj wb qhia peb sawv daws ua no ces Nej ntseeg wb ces nej tsis tas ua thiab na, tsis tas ua ho yog ib txhia lawv tias tej zaum nkawd ua movie tau nyiaj me ntsis thiab ua qhov no tau nyiaj ces nkawd tau nyiaj nkawd tsis, nkawd dag peb tsam peb laib nyiaj yam nkawd ces nkawd dag peb xwb peb kav tsij ua no los qhov no nyob ntawm nej thiab os, wb tsis paub yuav txiav txim thiab yom. Vim rau qhov tias peb ua neeg nyob no ces nyias khwv nyias nyiaj ne ces yus khwv los tej thaum yus tias qhov no tau lawv tias tsis tau qhov tod, lawv tias tsis tau los yus ho tias niam tau tau no ces zaum no wb qhov no ces wb pom tau tias nws tsis laib lawm, yog nws laib ces kuv yeej qhia tag nrho rau nej txhua txhua tus kom sawv daws nyias mus ua nyias kom laib. Tiam sis tam sim no lub niag no ces lub niag dag dag xwb yom. Xuas ntau peb cov niag ruam ruam peb tsis tshua paub ntawv Meskas ces peb yeej tsis paub na, peb yeej tsis paub lawv sau. Tiam sis peb siv lub nws pes ntawd los mus pes thiab muaj cov lawv keej keej phas xas lawv qhia rau peb na. Lawv saib ces lawv qhia rau peb hais tias nws tsis muaj tseeb thiab, ces kom peb txhob ua lawm ces ntseeg tshaj plaws mas kuv ntseeg tshaj plaws mas ntawm qhov tshuab wb saib na, chom wb saib mus, wb tau kiag nyiaj txwm kiag li 300 ntawd ces wb nruab kiag npas xis rau yom. Thaum xub xub ces lawv hais no, thaum xub xub ces lawv tias koj tau 100 ces lawv pub koj rho no na, ces wb ua tau 100, tau 100 ces wb mus nruab khauj rau, wb nruab khauj rau ces lawv hais tias tshuav neeg, neeg yog 30 phav na, neeg yog 30 phav kiag no na, 30 phav kiag, 30 leej, 30 leej kiag na. Neeg 30 leej ces wb mus thaum neeg ntau 30 leej ces lawv hais tias kom tos li 30 hnub has 60 hnub no ces lawv tias yog koj xav kom tau sab sab ntawd ces koj ua li 16 dollar rau lawv na. 15 dollar rau lawv na. Ces yog koj xa 15 dollar rau lawv ces txhais tau tias dag na, cov npaum li xav no yog tias lub twg yog lawv ua rau koj, yog ua tau nyiaj tiag tiag mas lawv tsis tas yog kom koj xa li os. Lawv tias koj nruab chaw nyob kom zoo zoo thiab koj nruab khauj kom yog yog ces lawv yeej xa lawv nruab a tas mas los rau koj li lawm. Tab sis mas lub no lawv tias yog koj xav tau sai los yog koj xav tau tiag tiag ces lawv kom koj xa 15 dollar rau lawv ces lawv mam li xa lej nyiaj rau koj no ces txhais tau tias dag na, cov 15 dollar na ces cov no ces txhais tau tias dag ces nej txhob mus kov na cov yog npaum li xav zoo li no. Paub tias dag peb twb muaj cov lawv twb ua na, lawv twb xa mus ces lawv raug dag lawm. Lawv xa tas mus ces ntsiag to xwb tsis muaj dab tsi ntab ntws li. Lawv tawm tsab ntawv li wb hais qhia nej paub no tuaj, tsab ntawv tias txhob nkim lub sij hawm mus saib lawv cov video, nws tsis muaj quav laij no na. Thaum xub thawj mas nej tsis tau mus nto ib yam wb na, nej neeg tsis tau ntau 30 leej los nej tsis tau lab nyiaj ntau na ces nej tseem xav tias nws tsis tau txog tsab paub maim lawv qhia yom. Tiam sis tam sim no wb twb txog tsab paub maim ntawd dhau kiag lawm. Wb twb dhau tsab paub maim lawm, kuv twb tau nyiaj ntau heev, ho Chom twb tau li 100, twb tau 300, twb tsis tau quav dev dab tsi na, tau lawv tus number coj los laug yus lub sij hawm. Txhob cia siab na, txhob maj maj ua yam wb na. Nej txhob maj maj yam wb es yuav npaj yuav mus rau tsheb os, nej tsis pom wb los. Wb ces yog wb rau tsheb kiag ces wb ces kob huam li npaj no na, wb rau tsheb ces wb ces tais xwb xwb os. Qhia kom tas yog, qhia kom tas rau nej txhua leej txhua tus na, ces nco ntsoov los saib qhov video no saib kom tas tas nej thiaj nkag siab, nej thiaj paub. Tom ntej no peb tsis txhob mus ntseeg tej niag npaum li xav cuav lawm, cov niag npaum li xav dag ntxiv lawm. Qhov peb yuav ua tau nyiaj, kom tau nyiaj zoo zoo ces kuv hais rau nej tias yog YouTube lawm xwb na, number ib na. Number ib ces YouTube na, number ob ces Facebook na, Facebook mas tseem hnov lawv hais xwb, Facebook tsis tau nyiaj, peb Nplog teb tsis tau na. Peb Nplog teb tsis tau ua na Facebook na. Nej leej twg muaj siab ua los kav tsij mus ua npaj tos lwm hnub saib lawv puas qhib kev, peb Nplog teb seb puas laib xwb ho li peb Nplog teb. YouTube kuv thiaj paub qhia rau nej tias thiaj tau tshaj plaws, ho nej ua lwm yam ces tsis tau li lawm. Kav tsij rau siab ntso ua no, yog nej leej twg muaj no kav tsij rau siab ntso ua na nej thiaj tau nyiaj. Ho lub niag no ces tso tseg na, nej tsis tso tseg ces ib tsam pliag nej ho zoo yam wb thiab wb ces nyob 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 qhov muag li tas tsis muaj ib daim nam tso li ces vim yog qhov zoo no tiag. Pom kiag qhov twg tau nyiaj ces rau ntua ces lawv tias tau nyiaj heev no ces wb nyob kiag tsheej hmo tsheej hmo. Ces ua txog thaum kawg ces zoo li no na, thaum kawg zoo li no tsis tau dab tsi li, twb tau 300 tiam sis mas tseem tawm tsab ntawv ntawd tuaj xwb ces wb thiaj li tsum na. Yog nej leej twg yog cov phooj ywg nkag siab txog ntawm wb, ces tej zaum nej yuav nkag siab tias o, yog qhov twg tau nyiaj nkawd qhia wb, nkawd qhia rau peb ces qhov twg yog tsis tau nyiaj nkawd los qhia lawm ces peb tsum thiab no los ho peb sawv daws tsum. Ho yog cov tias tej zaum wb ho dag es tau nyiaj zoo zoo es nej ho yuav mus ua no los cov ntawd nyob ntawm nej, nej ho mus ua los kav liam nej na. Ces hnub no wb los ntsib nej no xwb, peb los sib ntsib li no xwb es tab sis npaj tam sim no peb yuav mus, peb yuav mus ua movie toj lawm ces vim rau qhov tias peb sib raug, peb raug lawv dag lawm ces peb yuav tsum tau mus ua movie lawm na. Nyob rau hnub no peb yuav rov qab ua movie tag mus li lawm, vim rau qhov tias nws yog cuav lawm xwb tsis yog tiag ces peb tsis tau nyiaj ces peb tsis ua na. Peb tsis ua peb tso tseg ces yuav rov qab npaj mus ua movie thiab. Zoo nkaus peb cov khaub ncaws los txog thiab na. Ces npaj na, peb cov khaub ncaws liab khaub ncaws npua rog los txog lawm ces peb yuav ua na, peb yuav ua cov movie ntawd na ces hais li ntawd rau nej txhua leej txhua tus, peb mam ho sib ntsib dua nyob rau lwm qhov dua na, pab Cov like no rau kuv thiab rau kuv tshooj no thiab na. Thiab tsis tas li ntawd los nej pab share kom txog nej cov phooj ywg kom lawv hnov wb qhov khi no lawv thiaj paub, lawv thiaj tsum na. Hnav ntxeev ntxeev thiab na. Li ntawd na mas nyob zoo nej txhua leej txhua tus. Bye bye.